Loron di'ak ba telespetadores GMN TV no Rádiu Nasionál FM. Hamutuk fali ho ha'u, Padre João Soares, iha programa Haburas Vida Espirituál, ba epizódiu 197 nian. Na'i horik ho imi. Na'i Jesus Kristu nia Evanjellu tuir São Mateus. Iha tempu ne'ebá, wainhira Jesus ho nia eskolante sira halibur hamutuk iha Galileia, Jesus dehan ba sira: Sira sei saran Oan-Mane ba ema sira-nia liman. Sira sei oho nia, maibé liu tiha loron tolu, nia sei moris hi'as. No sira laran susar tebetebes. To'o tiha Kafarnaum, kobradór impostu drakma rua nian hakbesik ba Pedro hodi dehan ba nia: Imi-nia mestre selu impostu ka lae? Nia hatán: Selu. To'o tiha uma, Jesus ko'alia kedas dehan: Simão, ó hanoin oinsá? Liurai sira simu impostu rai ninian husi sé? Husi sira-nia oan rasik ka husi ema seluk? Nia hatán: Husi ema seluk. Jesus dehan ba nia: Ne'e duni, oan sira la selu. Maibé, atu ema keta hanoin sala, bá tasi bá, soe kail, kaer ikan ne'ebé sai uluk. Loke tiha nia ibun, ó sei hetan osan drakma haat nian. Lori osan ne'e no selu impostu ba sira, ba ha'u no ba ó. Lia Maksoin. Kristu aman ita. Maluk sarani doben sira mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Primeiru, bainhira ita ko'alia kona-ba laran susar, ne'e automatikamente ita liga kedas ona ba ema. Laran susar ne'ebé mosu ka bainhira ema ruma sente laran susar, ne'e katak kondisaun interna ida iha ema ida-idak ne'ebé la fó ekilíbriu interna iha ema ida-idak ninia an. Situasaun ida-ne'e, ka laran susar ida-ne'e, halo konke iha momentu balu ema sente prejudikadu, ema sente atrapalladu ho moris tanba laran susar. Laran susar ida-ne'e mak ita rona iha Evanjellu ne'ebé foin lee daudaun. Evanjelista São Mateus haktuir mai ita kona-ba Pedro ho ninia maluk sira. Bainhira rona Jesus partilla ba sira, fahe informasaun ba sira hodi dehan katak ema sei saran nia ba mate. Maibé liu loron tolu, nia sei moris fali. Maluk sira, bainhira rona lia ida-ne'e sai husi Jesus nia ibun, kona kedas ona Pedro ho ninia kolega sira-nia laran, no hamosu kedas ona laran susar iha sira-ninia an. Razaun tanbasá sira sente laran susar? Tanba iha sira-nia vida tomak, sira iha dependénsia ba iha Jesus. Sira hanesan eskolante, ka sira hanesan dixípulu ne'ebé integra an ona ba Jesus nu'udar sira-nia mestre, ke sira la'o hamutuk, partilla sira-ninia konvivénsia ho Jesus. No tuir sira hanoin katak situasaun ida hanesan ne'e la devia monu ba Jesus. Nune'e bainhira sira rona, diretamente sira-nia laran susar kedas. Tanba lia Tatoli ka rekadu ida ne'ebé sai husi Jesus ba sira, komunika ba sira, halo sira sente komke buat boot ruma, todan, no halo sira-nia moris sai atrapalladu. Segundu, maka São Pedro mós koloka Jesus iha loos kondisaun ida ne'ebé bele sente hanesan difisil. Bainhira ko'alia kona-ba impostu, selu impostu. Iha ema balu mosu ba iha Pedro nia oin, ho ninia kolega sira hodi husu: Imi ninia mestre, katak Jesus, nia mós selu impostu ka lae? Pedro hatán ba sira: Sin, nia selu. Depois, bainhira Pedro ho nia kolega sira besik ona ba Jesus, Jesus mós hatene katak iha ona ema ne'ebé hakbesik ba sira hodi husu sira ninia obrigasaun atu halo. Jesus ho nia eskolante sira, Jesus husu ba Pedro: Ó-nia hanoin oinsá kona-ba ida-ne'e? No iha momentu ida hanesan ne'e Pedro mós sente hanesan nia rona buat ne'e nia la iha dalan atu buka solusaun hodi hatán ba ida-ne'e. Maibé Jesus fila hodi haruka Pedro, fila fali ba haruka nia ba ninia esperiénsia diária, ninia servisu loroloron ninian nu'udar ema tiha-na'in. Katak fila bá, hala'o didi'ak no loloos ho domin ó-nia knaar loroloron nian. No rezultadu husi ó-nia servisu loroloron nian ne'ebé ó iha, ó buka atu selu mós impostu. Tanba ne'e tuir Jesus, nia mós hatene, nia konsiente katak selu impostu nu'udar sidadaun ne'e obrigasaun ida. Tenke halo duni. Tan ne'e maluk sira, bainhira rona tiha buat hirak ne'e, Jesus mós hakarak atu konvida ita ida-idak. Primeiru, Jesus loron-loron hamutuk nafatin ho ita. Iha momentu balu, ita sente mesak tuir parte ema ninian. Maibé hanesan Na'i Maromak nia liafuan sira horik hela nafatin, orienta nafatin ita-nia vida loroloron nian. Dala ruma ita sente laran susar iha ita-nia moris loroloron nian, maibé dala barak maluk sira, ita-nia laran susar ne'e la kona sasaran. Dala barak ita sente laran susar lakon buat laek ida. Duké laran susar bainhira la besik ba Maromak. Dala barak ita laran susar bainhira la partisipa iha festa ruma. Ita laran susar bainhira ema la konvida ita tuir atividade estraordinária sira. Maibé ita la laran susar bainhira ita dook husi Maromak. Ita laran susar bainhira la halo atividade hirak ne'ebé buka oin. Ita laran susar bainhira ita la buka oin. Maibé dala barak ita la sente laran susar bainhira ita lakon sentidu atu buka Maromak. Tan ne'e maluk sira, buat mundu nian ne'ebé dala barak halo ita sente laran susar, ita mós tenke hatene distinge buat ida ne'ebé oras ne'e daudaun halo ha'u laran susar ne'e tebes duni ka lae, ha'u tenke laran susar ba buat ida-ne'e. Ou ha'u presiza laran susar kuandu ha'u lakon valores hanesan ema. Inan-aman sira, laran susar bainhira oan sira la'o sala dalan. Maibé oan sira dala barak la laran susar bainhira halo hahalok ka atitude ne'ebé la tuir inan-aman ninia hakarak. Tan ne'e presiza tau ita-nia laran susar bainhira ita dook husi Maromak, ne'e tebes. Ita monu ba susar, no ita-nia laran sei susar duni. No maluk sira, segunda coisa ne'ebé Evanjellu hanorin mai ita. Iha família mós, inan-aman sira tau regras ruma ba oan sira. Sira sempre dehan, tanba hadomi sira dehan ba oan sira. Sai husi uma, bá eskola, ka bá fatin ruma, bá hasoru kolega, maibé oras hanesan ne'e tenke fila. Saida mak inan-aman ninia hakarak? Hakarak atu oan sira simu direitu ne'ebé inan-aman sira fó, maibé mós iha obrigasaun atu obedese ba buat ne'ebé inan-aman husu sira atu halo, tanba ne'e ba di'ak sira-nian. Hanesan mós iha ita-nia rain, iha ita-nia nasaun. Lei balu ne'ebé importante duni atu ita tenke la'o tuir. Hanesan Jesus ho ninia eskolante sira. Lei dehan katak tenke selu impostu. No sira halo tuir. Jesus haruka São Pedro fila bá hala'o ninia knaruk loron nian, hodi toma mós responsabilidade ba ninia obrigasaun atu selu impostu. Hanesan sidadaun, ita mós tenke konsiente katak ita iha direitu no obrigasaun atu halo ba ita-nia rain, atu halo ba ita-nia kreda, hatudu iha ita-nia kooperasaun hodi dezenvolve ita-nia nasaun, hodi dezenvolve ita-nia kreda. Ita ida-idak presizamente tenke konsiente katak hanesan sidadaun, hanesan mós sarani, kualkér ema ne'ebé fiar ka relijiaun seluk, ita ida-idak buka atu hatene, buka atu obedese ba regras jerais ne'ebé sai nu'udar indikadores atu orienta ita-nia vida. Tanba bainhira ita moris iha família ida, moris iha sosiedade ida, ita la iha lei ruma, ita la iha dalan ruma, ita la iha naroman ruma ne'ebé bele orienta ita iha ita-nia moris loroloron nian, entaun ita-nia moris ne'e ita la iha valór. Ita la buka dalan ne'ebé bele lori ita hodi bá buka ida ne'ebé di'ak no loloos hodi sustenta ita-nia vida. Maluk sira, buat hirak-ne'e hotu dala barak mós ita lakon serteza iha ita-nia desizaun sira. Dala barak ita-nia hanoin tun sa'e. Ita-nia laran susar ho de'it razoens hirak ne'ebé dala barak la razoavel. Buat hirak-ne'e hotu tanba ita esklui Na'i Maromak ne'ebé sai nu'udar fatór determinante iha ita-nia moris. Ita dala barak ita hanoin de'it, bainhira sente laran susar, bainhira sente la hakmatek, ita bahasa Indonesia dehan ita mengandalkan kekuatan, mengandalkan ita-nia matenek de'it. Ita hakarak rezolve problema sira ho ita-nia kapasidade de'it. Bele. Ne'e mós dons ka karizma ne'ebé Na'i Maromak fó ba ita, iha ita ida-idak. Maibé mós ita keta haluha konta nafatin Na'i Maromak nia prezensa. Bainhira atu dignifika moris ida-ne'e, ita presiza hola desizaun. Ita presiza hola desizaun, maibé ita tenke konta mós ho Na'i Maromak tanba ita kapasidade limitada. Konta ho Na'i Maromak atu hakbiit Espíritu Santu nian tulun ita bele hola desizaun ida ne'ebé loos, desizaun ne'ebé digna ba bem-estar ita-nian, bem-estar família nian, bem-estar komunidade nian, bem-estar sosiedade, nasaun no kreda nian. Tan ne'e maluk sira, buka nafatin laran, sente laran susar bainhira dook husi Maromak. Labele laran susar naran-naran ba buat leet ida. Sente laran susar bainhira ó monu ba sala. Buka atu konverte. Tanba se lae, laran susar hetok aumenta liután. No ita buka nafatin mós, hanesan sidadaun, hanesan sarani, halo tuir nafatin ita-nia direitu, ita-nia obrigasaun sira, tantu iha uma kreda komu iha ita-nia nasaun. Hatudu nafatin ita ema ne'ebé iha responsabilidade atu iha mós sensibilidade ba ita-nia vida loroloron nian. Na'i Maromak bele hotu-hotu sei haraik bensaun ba imi ida-idak. Na'i Maromak sei nafatin akompaña imi ida-idak iha imi-nia peregrinasaun moris hamutuk nafatin ho Na'i Maromak. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. Maromak bele halo hotu-hotu, haraik bensaun ba imi, Padre, Filho no Espírito Santo.